Pakai headset ya, bukan kagak pakai headset. Pakai korek apa sih? Kerja. Lu nyalain sih, nyalain, nyalain lah, lu. Korek bro, bro. Biasanya gitu. Apa yang gede banget? Bang, kita niat bersilaturahmi bang kemari. Masya Allah, bang, kayak gelondongan, kayak cendani, kayak ini jadi papan. Bang, ayo kagak peduli nih rombongan dari mana mau kemana, tapi kalau di kampung ayo kudu sopan. Oh, jadi lo kemari kudu sopan bang. Lah iya bang, abang kalau lewat kuburan aja rumbang-rumbang, masa sama kampung ayam udah jelas ada RT RW nya main nyolong aja gitu bom pisang. Mohon maaf ya bang kalau kayak gitu. Bang, ganteng-ganteng anak Bang Kinan ngomong sama dia, kita kudu patuh. Bang, mohon maaf bila kedatangan Bang Dede beserta rombongan kurang berkenan. Sebelumnya kita ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kalau abang makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Bang, kalau abang emang udah niatan datang kemari, ayo pengen tahu bang apa hajatnya. Lah emang abang kagak dibagi tahu sama juragan abang. Belum bang, kalau kak ayo dikasih tahu mah kagak bakal abang nanya, ayo nanya. Oh begitu bang, abang dengerin baik-baik bang. Ya. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pohon neneng yang ada di dalam, kagak bakal Bang Dede rombongan Polres datang kemari. Bang, burung nori terbang ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Bang, abang jauh-jauh datang kemari cuma demi orang perempuan. Emang di kampungan abang kagak ada yang cakep. Yang cakep mah banyak, Lah terus, yang mau mah kagak ada. ya, pantes bang, pantes, jelek. Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Iya, Bang. Bang, di kampungan aja bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran pohon neneng udah nyantol di hati. Bang kagak salah abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya, Bang. Kagak salah abang jauh-jauh datang kemari tapi sayang pohon neneng udah ada yang punya. Waduh, udah ada punya. Udah ada yang punya, Bang. Ya udah balik, Bang. Balik, balik. Pegang, pegang. Udah ada punya, siapa yang punya bang? Lah ini yang jelek. Bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Dede yang ngajiin. Iya, Bang. Bang, biar kata pohon neneng udah ada yang punya nih hari Bang Dede bakal jadiin. Bang mending abang ke tanang Bang mending abang ke Taman Mini daripada abang ke Pangandaran. Mending abang angkat kaki dari sini daripada abang punya maksud kagak Kalau kita kesampaian. angkat kaki bang. Iya. Oh, angkat. Pergi. Oh, pergi. Pusat diusir mulu kita bang. Iya. Bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Ya. Biar kata ayam mati bekalang tanah nih hari rombongan Polres kagak bakal mundur. Waduh. Bener ya bang. Ini. Nekat bang, demi nganter Bang Dede duduk di pelaminan. Waduh, ayo pengen tahu bang yang mana namanya bang Dede? Nih, Kepo itu. Kepo kepo itu. Bang, nasi belum mateng namanya Aron, jangan dimakan ntar perut kita sakit. Lihat Bang Dede udah kayak bintang sinetron sama Leonardo DiCaprio beda-beda dikit ya. Bintang film Titanus. Titanic. Oh Titanic. Iya, Bang. Gua taunya Titanus. Iya. Bang, ayo mau ngasih pantun buat pengantin boleh bang? Boleh. Bang, rambutan nyonya dari Pejaten makan donat minumnya jus melon. Bener, bang, ayo pengen tanya sama tuh pengantin, udah disunat apa belum? Lihat, lihat, lihat. Bener aja Bang, Bang lihat punyanya. Buset. Bang makan donat sama gulanya kelapa puan matang di pohon. Soal disunat Bang Dede udah pastinya yang saya mau nanyain, pohon neneng udah siap apa belum? Wah. Siap apa belum, Po? Bang, bang kata tuan rumah kalau mau makan ambil di dapur sayurnya bayam sambelnya kentang. Bang, pohon neneng udah pasti siap tempur. Buktinya tiap malam tidur celentang. Anyep gitu, Bang, anyep. Itu mah udah anyep Bang angin-anginan. Aduh, kadang sampai dilalerin bang. Nah, ya udah Bang, nih kan Bang Dede udah sunat, pohon neneng udah celentang, udah gitu. Aduh, ntar dulu bang, nggak bisa bang. Apa Bang? Bang, ikan sapu-sapu mati ditusuk dalam kuali abang kudu masaknya. Bang, nih palang pintu kagak ngebolehin abang masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Ya pakai syarat segala Bang, Lah kamar iya, Gojek. buset nahan hujan aja pakai syarat. Oh, jadi Gojek aja tuh, kamar Gojek susah. Bang, Bang ke Tanah Abang membeli limo jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang abang mau abang sebutin ya persyaratannya. Waduh. Bang, Bang kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Bang abang pasang kuping biar terang. Nih rubuhin dulu ayo punya palang pintu. Iya. Jadi ini hari kudu ada acara palang pintu Lah segala Bang. iya bang, kudu bang, kan ada pantun ya bang. Apa tuh, Bang beli dodol ke Ciawi pakai bungkusan dan pisang batu. Bang kagak afdol ngaku orang Betawi kalau bebesanan kagak pakai palang pintu. Kalian kita hitung-hitung melestarikan budaya Bang Nah, ya. itu abang tahu. Ada pantunnya juga nih Bang. Gimana, Bang, Bang? buaya mencari makan melatihnya di waktu pagi. Iya. Budaya mesti kita lestarikan kalau bukan kita siapa lagi. Asik. Terus abang sanggup kagak ngerubin aye punya palang pintu? Ngerubin palang pintu. Iya. Bang, kedipin mata cari menantu, abang kudu cerita biar orang pada tahu. Bang, jangan kata ngerubin palang pintu. Bom aye gejik jadi tahu. Tukang, tukang. Mana bang? Palang pintu bro. Jawara yang kudu abang hadepin. Saya kecil amat. Bang, kancil bukan sembarang kancil, ini kancil makannya sebakul. Iya, bang, kecil bukan sembarang kecil. Dari kecil demennya main pukul. Serem. Segede gini demen main pukul abang, kecil lah hobinya main apa itu? Comberan. Kali itu nih timpalannya bang. Aduh. Buset bang lewat pasar orang-orang minggir. Bu, lantaran dia serem, bang. Bau. Bang, ini orang, bang. Orang lah. Set gua kata orek. Udah serem. Eh bang, bocah Musa, eh bocah Iman, eh buaya karet, eh buaya Yupi, buset bang buaya Yupi yang ditarik mulu. Selamat lu bang, lu bang, bang berani bang, lu berani bang. Mau lu lantaran jawara bang, kan bang? Eh terus lantaran gua mau dibelakang anti rekomendasi bang. Buset bang, kecil-kecil. Siapa yang mau beliin paket internet lo? Ah, megang kalkulator bingung lu. Gratis. Ya bang, sekarang jangan pakai baju hitam karena hitam yuk kita berantem. Eh bang, bang Tayo marah-marah. Ayo bang. Jadi. Ada anak tuh. Kalau kupu-kupu, oprek biar rame. Kita pengen diadu. Bang, jawara belum tidur. Begadang. Makanya kalau mau main tidur. Orang belum bangun disuruh main silat. Pusing. Aduh. Bangun, aduh. Oh, betul bang jawara abang. Mau pengen bangunin geli banget. Kecil doang, ambeknya gede dia mau bang. Bang dulu bang. Boleh masuk apa nih? Udah roboh jawara abang. Lah buset masih ada nih bang. Bu. Waduh, Roman Lihat Roman mukanya bang. Bu. Apa? Masya Allah tuh. mengalihkan duniaku. Senyumnya mengandung umpan bang. Umpan apa? Pelet cacing semua. Ini bagaimana? Nih, timpalannya. Waduh. Waduh. Bang, sakti bukan sembarang sakti. 3 hari 3 malam kagak kena nasi, Buset nyari ilmu dia bang. kagak punya beras. Ya. 3 hari 3 malam nih, makanan nasi putih, minum air putih. Wah mutih dia bang. Kagak punya lauk. Ya. Gak punya lauk, Pek. Bang jadi ini lawan gua bang. Iya, lawan lu. Jadi ini lawan gua bang. Iya, nanya mulu. Kasih pantun. Kagak bisa. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Bang, jangan banyak kata, jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Dia mah nggak banyak ngomong bang. Lu langsung ngajakin siapa yang duluan mati. Saya mau pulang kalau mati bodoh amat. Jangan Bang dikasih balon apa, gua ada dikasih 5. Rupa-rupa warnanya. Bang kalau lu belum gua pukul sampai kena, bukan jawara gua namanya. Bang, ikan bawal sambalnya terong, abang jual ayah borong. Diskon. Lagi diskon. Diskon. Ini mah sebenarnya jawara serem cuma tadi pagi nelen curut. Kasih bang. Minggir, minggir, minggir. Ini hari jangan bikin lama bang. Iya. Pasang bang. Minggir, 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 minggir. Bang tolongin gua. Bang. Lu kelelep dong. Balikin bang. saya, Bang. Muka doang serem lu. Weh, lu kumpi gua lu apain? Mas, udah begini dikata kumpi. Ajar kan nih, Ble? Beresin. Tuh anu, tuh anu emang. Kita gabungan dulu. Gabungan Ayo. bang. Saya jago. Saya jago. Kami Kami Jawara Bego. Emang apa bego? Aduh, lu bang, malu-maluin gua lu. Kita ajar aja nih. Beresin bang. Beresin. Beresin. Kita duain biar dia tahu rasanya diduain kayak gimana. Duain, duain. Saya mesti diduain. Bang. Bang. Buset, Bang. Lincah juga bang. Lu nggak mau kalah. Lincah bang. Buset, Kayak belut. Buset, hidup. Dah, kalah. Udah nggak jadi kalah, jadi ya. Sesuai permintaan. Permintaan ditarik. Tenang bang, masih ada satu lagi. Kalau kata main kudu mah nih pidian. Oh, yang mana? ya? Mana ini dia? Buset nyari nasi aja di belakang. Ini Jawa burung telepuk. Nah, lu berani lawan dia? Berani lah. Ah, buset. Ntar gua kasih cabe-cabean setrek. Bang Eman aja sama abang. Iya. Bener ini jawara abang. Nah, iya, Bang. Buset lemes amat. Buset. Dia lemes lantaran 3 hari belum makan orang. Bang boleh pantun. Iya. Apa pantunnya? Bang itu rawe dulu nyangker jalan lurus ke Pegadaian. Bang bawa jawara yang badannya keker, jangan yang kurus ke lidi-lidian. Makaroni, makaroni pedes. Mahe, mahe. Balas, balas, balas. Balas nih, Bang. Buset. Eh bang, jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Biar kata gua kurus juga banyak yang naksir. Ayo ting-ting aja ngajak kenalan. Jago lu. Ayo bunting, ayo bunting, ayo bunting. Ariel Mbak Tum. Udah bang, jangan banyak bacot. Gua mau lihat punya lu. Apa-apaan lu punya gua mau dilihat-lihat. Ini yang pedes, punya orang mau dilihat. Berapa gua mau lihat? Kakak, banyak nenek-nenek sini thanks. Udah bang, maksudnya permainan lu gua mau lihat. Lu ngobrol dari tadi nih gua kasih tahu. Eh bang, tukang minta-minta bawa kaleng kalau salah jalan kecebur sumur. Gua minta lu jangan meleng kalau nggak mau nyesel seumur umur. Jangan banyak-banyak ntar pada nyontek. Itu bang punya lu. Lah iya. Sekarang punya gua nih. Apa ya? Gua pengen lihat. Apanya? Apanya punya saya? Nenen bang. Kali mau. Eh bang, buah kelapa ditusuk belati naik perahu lurus jalannya. Bang, udah berapa banyak jawara yang mati lantaran ini jurus pukulannya. Gua pengen lihat gimana. Sama dong. Iya. Emang lu gak kenal gue emang? Agak bang. Lu kenalin nih. Iya. Bang Marin pergi mencangkul, makan mahe sambil berbaris. Kenalin gue Bang Ipul, anaknya Pae orang Poris. Orang Poris. Keluarga di bawah bang. Iya, gua ini. Bang jalan-jalan ke Poris Gagam makan kerupuk kendar sambal pete. Bang kenalin gua Yoga anaknya Black Endar cucunya Kong RT. Woi mantan, mantan, mantan. Masih jadi RT. Mantan. RT Abadi. Abadi. Sekarang RT Jono. RT Jono. RT Abadi. Tetap di rati rakyat Lihat rakyat. Bang udah jangan banyak bacot. Di sini gardu, di situ gardu. Pukul tongtong di bawah puncerme. Ayo kita beradu. Biar ditonton rame-rame. Lu lawan dia aja kalah lu. Sama dia. Buset. Ini ngapain bang? Lah, gua belain adek gua bang. Oh, jadi lu abangnya. Iya bang. Ini adeknya sih ngapa? Adanya dong. Wah, berarti gua siapa, Bang? Dia siapa itu? Udah bang. Eh bang, jalan-jalan. Eh bang, jalan-jalan. Eh bang, jalan-jalan. Lu jalan-jalan doang. Lupa bang, cuma baik PR bang. Emang lu kagak catet? Udah gua catet bang. Terus? Gua berak bang. Lu catet di tangan mana? Kiri. Malih. Udah bang, ajarin gua bang. Gua ajarin. Lu ikutin gua. Ikutin. Ya. Ikutin nih. Ikutin nih. Ikutin. Tadi katanya ikutin Lu bang. ngapa ngomong gua diikutin, ayo. Pantunnya yang lu ikutin. Oh iya. Nih gua nepok pundak bukan ikut jamaah nih. Ya, lu ikutin, Saya ayo. jadi imam. Kita kagak kelar-kelar ini. Buru dong nenek-nenek udah panasan. Lu nenek-nenek pipinya udah luntur. Bang. Ayo. Bang jalan-jalan. Bang jalan-jalan. Kebanjir. Kebanjir kanal. Kebanjir kanal. Banyak ikan mujair. Banyak ikan mujair. Pada mabok. Yang pada mabok. Bang, Bang. mau tahu nih Jawara terkenal. Lu mau tahu gua Jawa terkenal. Kalau buang air kagak cebok. Jawa emper. Jorek amat bang. Maklum bang, kita bang nggak punya WC bang. Punyanya apa? Jamban di rumah. Sama aja. Jamban di kamar. Eh bang, lu ngomong-ngomong bantuin dia emang bisa main pukulan. Buset bang, jangankan main pukul bang. Batu nih batu bang, gua pegang lumer bang. Batu es. Iyalah. Gua udah kaget. Udah bang, nggak usah main bacot, gua punya pantun buat lu bang. Pantun lagi bang. Iya bang. Iya. Bulan roa jangan dihitung, makan kecapi di atas awan. Ayah malu arwah abang pitung, kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Begitu baru teman. Udah bang, nggak usah baik bacot bang. Iya, ada bekicot, ada tutut, jangan baik bacot. Ayo kita ribut. Jadi Woi, bang, gua kira ini musuh bang. Lu Jawara ketukar kalau bini ketukar enak. Sama. Gantian bang. buset begitu kalau ngomong. Apa nih? Buset, tamtin selau-selau. Lu jangan cari kolor gua bang. Iya. Kenapa kalah? Gasok bang, udah gede bener bang badannya. Gua kalah. Pinggir deh kita bergabung aja. Udah bang. Kita kenal. Generasi mikir. Ya Allah, Robi. Udah bang, kita duel aja bang yuk. Udah duain, duain. Aku didoain nih. Ayo kayak. Tet, tet, tet. Kenapa kayak Smackdown? Tapi dikunci bang. Bang, bang. Jawara bang, rombongan udah pada kene semua nih bang. Apa saya mau rombongan belum masuk? Wait, ntar dulu bang. Nah, emang apa ntar dulu? Ntar dulu. Bang makan cerme jangan dihabisin, makan nasi sama mertua. Bang, syarat pertama udah abang penuhin tapi masih ada syarat yang kedua. Waduh, makanya ada syarat lagi nih bang. Iya. Apa syarat yang kedua bang? Saya Eh bang, dengerin baik-baik bang. Bang tukang es, bang tukang sekuteng jalannya malam, jalannya muter ke Paku Haji. Bang, aye kagak cuma pengen lihat abang bisa berantem, tapi aye pengen dengar abang bisa mengaji. Oh, jadi kita kudu bisa mengaji nih Lah bang. iya bang, kan ada pantunnya bang. Apa tuh, Bang? Bang beli dodol ke Ciawi, pulangnya bawa pikulan sama gergaji. Bang kagak afdol ngaku orang Betawi kalau kagak bisa main pukulan sama mengaji. Waduh, betul banget tuh bang. Mengaji itu penting banget bang ya. Gak penting, lah kan ada pantunnya lagi nih bang. Romannya gua mulai mantun. Lah, apa tadi bang saya? Saya suruh baca itu lagi, itu lagi. Saya kurang pantunnya. Bang membaca koran duduk di taman Ya. di hari Jumat waktunya istirahat. Bang kalau Al-Quran kita jadikan pedoman insya Allah bakal selamat dunia. Oh, kalau begitu oke bang. Bang, tunggu ketan jadinya uli, ulinya kudu ditapein. Bang, bertahun-tahun anak kampung Poris beli sama ngaji nih lagu yang abang minta saya bawain. Nah, coba bang. Mana mik? Lah. Lu yang ngaji? Lah, saya double bayar MC. Bubar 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 lah kagak penting. Lah emang apa bang? Lah, ayo mau tanya mente. Ngapa bang? Yang mau jadi suaminya Pon Neneng siapa? Bang Dede, Lah, terus Neneng ngapain? saya dibayar. Bayar bang kalian semua. Lah, emang lu bisa ngejamin Bang Deddy bisa ngaji? Belum tentu juga bang. Iya, yang bakal tanggung jawab dunia akhirat no, soal Pon Neneng no, Bang Dede. Ngapain ente ikut-ikutan? Jadi abang maunya kayak mana ini? Lah Bang Dede yang ngaji, pengen denger bisa ngaji kagak? Bang Dede suruh ngaji. Ah, ntar dibaca babi buta begitu. Baik lo digituin. Ntar baca alif lam mim alama. Alam. Kita dengerin aja coba bisa kagak dia? Bang, bagi bang. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة. Rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Masya Allah. Lihat itu suaranya merdu banget kan itu, Bang. Suaranya bagus banget, ngajinya kayak guru olahraga. Ya, ada belum ada khusus juga. Ada. Iya. Iya. Apa saya udah sama rombongan udah boleh masuk ini, Bang? Udah cukup bang. Soal berantem abang jago, soal ngaji ya abang bisa. Aduh, cuma satu pantun buat abang. Apa tuh, Bang? Bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong petikin. Bang, bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang begini yang juragan ayah arep-arepin. Alhamdulillah, Bang. Ayah cuma bisa bilang ahlan wa sahlan buat Bang Dede dan rombongan Poris. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Bang. Oh, sama jalan. Dua-duanya. Udah siapa ini? Pegang aja, Bang.